Bütün övgü ve mutlak saygı bizi yaratan Hazreti Allah'a, salatu selam Hazreti Peygamber Efendimiz'e olsun. Hiç şüphesizdir ki Allah'ın ve Resulünün gösterdiği yolda gidenler gamsız, kedersiz bir hayat yaşar, ıstırapsız ölür ve hakiki hayatı kazanır. Muhterem dinleyicilerimin, mevzu olarak seçtiğimiz küfrün karşısında Müslümanlık mevzuunu dikkat ve alakayla takip edeceklerini ümit ederim. Bugünkü gençliğe ve 20. asrın insanına bu mevzu bilhassa Müslümanlık mevzuu, onların üstünkörü geçmiş oldukları muazzam bir vakıa olduğu halde onun bugünkü insanlığa örtülü kaldığı ve onun örtüsünü bu konuşmamızda bir parça olsun açabileceğimizi Cenab-ı Hak'tan, onun inayetinden talep ediyoruz. Mevzuya doğrudan doğruya Cenab-ı Allah'ın kelamıyla gireceğim. Hazreti Allah evvellerin evvelinde kadim kelamıyla şu ezeli hükmünü bütün insanlığa işittirmektedir. Türkçesini söylüyorum anlaşılmak için. O kudret sahibi ve azamet sahibi ve her şeye kadir, iradesi mutlak yerine gelen Allah'tır ki şanlı Resulü Muhammed Mustafa'yı hak din ve insanlara hidayet nuru ile gönderdi. Bu Kur'an'dan bir ayet-i kerimedir. Allah'ın kelamı. Cenab-ı Allah Efendimiz'i ne maksatla göndermiş olduğunu açıklıyor. Ve bunu getirdiği dinin, Müslümanlığın, bütün diğer batıl ve atıl dinler ve mezhepler üzerine mutlak üstün olmasını ve mutlak muzaffer olmasını irade buyurarak gönderdi. Demek ki Cenab-ı Allah bu dini gönderirken bunun her cihetle bütün dünyada hakim bir din olmasını, en üstün bir nizam olmasını irade edip göndermiştir. Muhterem dinleyicilerim, Hazreti Allah'ın iradesini ki Müslümanlığın bütün şekilleriyle, bütün kuruluşlarıyla küfrü yer ile yeksan etmek üzere gönderilmesi hususunu okuduğumuz ayet-i kerimenin manasından işittiniz. Öyleyse küfrün karşısında Müslümanlığın ne merkezde ve ne vaziyette olması lazım geleceğini anlamanız gerekir. Evet, işte Müslümanlık bunun içindir ki, yani Allah'ın ezeli iradesi gereğince küfrün karşısında daima galip ve nihayetsiz üstün ve hakikaten de insanların gaye saadetini temsil eden din olmuştur. Şimdi mevzuumuzu genişletmek ve dinleyicilerimizi de manevi yönden takviye ve içlerinde Müslümanlığa karşı onun hakiki mahiyetini bilememekten doğan yanlış zan ve düşünceleri kökten yıkma hamlesine geçmek üzere Allah'a sığınıp
Müslümanlığın doğuş anından bugüne kadar kısa ve özlü olarak devirlerini bir panorama halinde gözler önüne serelim ve anlayabilenlere anlatalım. Sözlerimiz tarihi hakikatler olarak riyazi bir kat'iyeti haizdirler. Binaenaleyh bunun inkarına mecal yoktur. Evvela Müslümanlığın doğuş devrini göz önüne alalım. Müslümanlık ne gibi bir devirde, nasıl bir cemaatin içerisinde meydana çıkmıştır? Bunu bilmekte pek büyük bir ehemmiyet vardır. Müslümanlık küfür ve şirkin, cehalet ve zulmünü en koyu bir hışımla işlettiği bir devir ve bir kavmin içerisinde doğmuştur. Efendimizin doğmuş olduğu muhit hakikaten en geri, en koyu cehalet ve zulmün içerisinde, vahşet içerisinde bulunan bir muhit idi. Bu Müslümanlık ki %100 en keskin ve kat'i bir ziddiyet ile bu en salat ve berbat ve alçak küfür ve şirke karşı tek bir şahıs planında, o tek şahıs dünyanın en şecaatli ve en korkusuz ve pervasız kahramanı olan Efendimiz'dir. Direnişe geçmiş ve Müslümanlık kendisini bir hakkın temsil eden Efendimiz'in şahsında yıpranmamış, belki karşısındaki küfür ejderi günden güne yıpranmaya, küçülmeye ve kaybolmaya, buna mukabil Müslümanlık günden güne büyümeye, yükselmeye, önünde dayanılmaz dev gücüne doğru şahlanmaya başlamıştır. Muhterem dinleyicilerimin dikkat nazarlarını şu istifhama çekmek istiyorum. Acaba küfür zahir görünüşü itibariyle o kadar kuvvetli ve hakim iken Peygamberimizin zamanında öyle olduğu halde bile niçin ve nasıl oluyor? Niçin ve nasıl oluyor da tek bir ferdi şahsında temsil ettiği Müslümanlığı kendisine %100 zıt ve yine %100 kendisini mahvedecek mahiyetini gördüğü halde ve bildiği halde onu nasıl durduramamıştır? Peygamberimizin tebliğ etmiş olduğu, iddia etmiş olduğu, getirmiş olduğu din, o küfrü tamamıyla yıkmaya, mahvetmeye müteveccih olduğu halde, bunu görüp bildikleri halde ve bütün hakimiyet onların elindeyken bir tek şahsı nasıl olup da küfür alemi yok edemek? Bu düşünülecek bir meseledir. Bir tek olarak çıktı o peygamber. Arkasında ordular yoktu herhalde. Bu gerçekten pek mühim bir sorundur. Bunun halli bugünkü insanlığa yol verecek ve bütün müşkillerini halledebilecek değerdedir. Bunun üzerinde insanlık düşünürse hakikate varabilecektir. Çünkü bu bize gösteriyor ki hak olan her dava mutlaka kuvvetlidir. Ve bu dava sahibi mutlaka kazanacaktır. Bir tek ferd olsa bile. Ve galip çıkacaktır. Ve Müslümanlık hak davadır. Eğer Müslümanlık küfrün karşısında hak dava gücünü taşımamış olsaydı, batıl bir mahiyeti olsa, bu Müslümanlık göründüğü ve maksadı bilindiği anda küfrün saldırı ve hamlesine dayanamayacak ve kaybolacaktı.
Halbuki bilakis günden güne Müslümanlık hamle gücünü artırmıştır. Ve küfrü amansız hücumlarla bunaltıp, sarsıp nihayet onu yıkmıştır. Bu hakikattir. Muhterem dinleyicilerim, bunda düşünen asil kafalar için büyük bir ibret ve hakikati görüş vardır. Niçin küfür bütün saltanatıyla beraber hüküm sürerken bir tek şahsın karşısında yıkıldı? Bunun için bütün insanlık aramalı ve bilmelidir. İşte biz de bunun için üzerinde duracağız şimdi. Evet, Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamın şahsında temsil ettiği Müslümanlık, hak ve adaletin tam ifadesi, karşısındaki küfür ise tam batıl ve zulmün makesiydi. Müslümanlık nur, küfür ise zifiri zulmetin merkeziydi. Muhterem dinleyiciler, Müslümanlık adeta dağdan kopan bir çığ gibi her anda hem sürati hem hacmi devleşmekteydi. Zulmet onun nurunu boğamazdı. Bilakis o karanlıkları boğup alemi parlatmaktaydı. Müslümanlığın kalpleri celbeden meziyetine nazar-ı dikkatinizi celbetmek isterim. Kalpleri nasıl fethetmiştir ki hakim bir din olarak bütün dünyaya yayılabilmiştir. Evet, Müslümanlık kalpleri müthiş bir cazibeyle cezbediyordu. Ondaki manevi kuvvettir ki insanların kalplerini kendi tarafına çekebiliyordu. O manevi kuvvet, o manevi cazibe onda olmamış olsaydı insanların kalpleri herhalde o tarafa meyletmeyecekti. Bunun sebep ve nedenleri üzerinde durmak icap ediyor. Evvela insanoğlu muhakkak ki bir şeye inanmak ihtiyacındadır. Hatta hiçbir şeye inanmamak mezhebinde olan dinsiz insanlar da bulunabilir. Onlar da dinsizlik dinine inanmışlardır. Ve onun müdafi olmuşlardır. Onlar da o noktadan bir yere bağlanmışlar. Müslümanlığın bütün din ve mezheplere galibiyet ve üstünlüğü insanlara en yüksek akide ve inançları takdim etmesindendir. İnanılacak, itikad edilecek şeylerin en mükemmelini İslamiyet getirdiği için insanların kalpleri ona meyletmiştir. Evet, nitekim bütün din ve akidelerin, kainatın yaratıcısı olan Hazreti Allah'ı tarif ve tabir etmeleyin, asla Müslümanlığın Allah mefhumunu anlatabildiği ulviyet ve gerçekliğe ulaşamaz. Hiçbir din ve mezhep Allah'ın şanına tazim ederek onu tarif ve insanlara bildirememiştir İslamiyet'in bildirdiği derecede. Evet, Müslümanlık Hazreti Allah'ı mutlak varlık olarak ilan ederken onun ezeli ebedi, sonsuz varlığın, sonsuz kudretin, nihayetsiz büyüklük ve azametin, her şeye mutlak iktidarın, hudutsuz ilim ve hikmetin, daima galip, mutlak iradenin mümessili ve kainatın var olan her şeyin, görünen ve görünmeyeni, bilinen ve bilinmeyeniyle mutlak yaratıcısı, yaşatıcısı, her an, her zerrede dilediğini yapabilen mutlak hakimiyet sahibi, yegane zat-ı mutlak, muktedirun alel-itlak olduğuna şehadet etmekte.
ve bütün insanlığı bu şehadete davet etmektedir. Bunun üstünde Allah'a tazim edebilecek, Allah'ı tarif edebilecek bir din ve mezhep yoktur. Şimdi ise muhterem dinleyicilerim, bu muazzam şehadet ve itikad önünde küfrün ve batılın inandırma çabasında olduğu uydurma, yontma veya kalıptan çıkma tanrı modellerine bakınız. Dikkatlice düşününüz ve haklı kararınızı veriniz. Ki o zamanın müşrikleri Kabe'yi kendi elleriyle yolmuş oldukları, yapmış oldukları ve Tanrı diye isimlendirdikleri putlarla doldurmuşlar. 360 putla o mukaddes makamı doldurmuş, günde birisine tapar idiler. Şimdi onlarda olan inançla Müslümanlığın insanlığa takdim ettiği inanç kıyas kabul edebilir mi? Aklı selim hangisini kabul edecektir? Böyle muazzam bir Allah inanış ve anlayışını temsil eden Müslümanlık geldiği anda küfrün Kabe'ye dikmiş olduğu 360 yontma putlar yıkılmış ve kalplerden devrilmişlerdir. Allah inancı her inanca asıldır. Allah'a inandıktan sonra her inanç ona bağlıdır. Müslümanlık en esaslı olarak Allah'ın varlığını ve birliğini ilan hususunda dikkat göstermiştir. En esaslı itikad olunacak mesele bizden istenen Allah'ın varlığı ve birliği hususunda şüphesiz kanaatımızı izhar etmektir. Bugünkü hakiki ilmin de vardığı netice bu kainatın yalnız bir yaratıcısı ve idarecisi olduğudur. Ve bir kimse Hz. Allah'ın varlığına ve her şeye hudutsuz kadir bulunduğuna inandıktan sonra diğer iman esasları ki meleklere ve kitaplara ve peygamberlere, kıyamete, cennet ve cehenneme, kaza ve kadere inanma, kolayca bunlara inan ve tasdikini meydana koyabilir. İkinci olarak Müslümanlık zuhur anında kalpleri teshir etmesi, kalpleri ulviyetiyle kendisine celbetmesinin ikinci bir hususiyeti şimdikilerin sosyal adalet dedikleri içtimai nizam ve intizamı getirmesidir. Muhterem dinleyicilerim, dikkatinizi Müslümanlığın şu asli umdesine çekmek isterim. İslamiyet'te sınıf farkı yoktur. Bu insanların yaratılışları itibariyle olan müsavatlarıdır. Bir de Müslümanlıkta her insanın kendi gayret ve sadakatine göre hem Hz. Allah yanında ve hem de kulları yanında bir makam ve itibarı olur. Bizim hareketimize, işlediğimiz işlere, meydana getirdiğimiz eserlere göre Allah yanında ve insanlar yanında bir makamımız, bir kıymetimiz olur. Lakin yaratılış itibariyle bütün insanlar birdir. Nitekim Hz. Allah Kur'an-ı Kerim'inde bütün insanlığa böyle hitap edip ey insanlar buyurur. Biz sizi bir erkekle bir dişiden ürettik. Aslında sonra sizleri muhtelif kabileler, kavimler ve milletler kıldık ki hem birbirinizi tanıyasınız hem tanışasınız. Bununla beraber iyice biliniz ki Allah yanında en itibarlı ve kadri yüce olanınız içinizden Allah'a en çok saygı göstereninizdir diyor. Böyle buyurmakta ve Müslümanlık asırlar boyunca bunu neşir ve ilan etmektedir.
Muhterem dinleyicilerim, Müslümanlık hiçbir zaman insanların zenginliklerine, rütbe ve mevkilerine, yani dış görünüşlerine bakarak onlara kıymet vermemiştir. Müslümanlık önünde insanlar taşıdıkları kalbe göre kıymet ve itibardadırlar. Müslümanlıkta iş kalıp kıyafetle değil, sinelerde kalpteki iman ve seciyye iledir. Efendiler, bu sosyal adaletin temelidir söylediğimiz. Bu olmadan cemaatin fertleri arasında nizam ve intizam teessüs edemez. Hakiki adalet ve hakkaniyet yaşayamaz. Yettiği yerine karşı sevgi ve saygı ve samimiyet uyanamaz. Müslümanlık insanı insan olarak takdir ederken karşı tarafta küfür yalnız mahdut bir zümreye bu imtiyazı tanımakta ve diğer insanları bu azgın ve azılı güruhun uşakları ve köleleri yerine indiriyordu. İşte bu alçak zihniyeti temsil edenlerin hegemonyası ve kudurttukları kimselerdir ki her zaman ve mekanda sosyal adaleti çiğnemekte ve insanlığa ıstıraptan kan kusturmakta ve insanlar arasında ebedi bir ayrılığa, birleşmez bir ikiliğe, barışmaz bir dargınlığa kapı açmaktadır. Küfrün belası bu. Ve bugün dünyada hüküm süren ıstırabın menşei de budur. Muhterem dinleyicilerim, işte Müslümanlık insanlığı küfrün düşürdüğü dipsiz ıstıraplardan ve kula kul olmaktan kurtaran metin esasları getirdiği andan itibaren ıstıraptan, zulümden bunalmış ve hırpalanmış insanlık Müslümanlık esaslarının etrafında bir sür gibi büyümeye, çoğalmaya, devleşmeye başladılar. Ve yine bu makamdan kuvvetle ve %100.000 inançla bütün cemaatime ve milletime ve bütün insanlığa şunu haykırıyorum ki bugünkü ıstıraptan perişan insan kütlelerini ıstıraptan kurtaracak, kula kul olmaktan ve manen ve maddeten sömürülmekten kurtaracak, özledikleri saadete ve şerefli hayata kendilerini ulaştıracak yegane yol Müslümanlık esaslarında birleşmeleridir. Aksi halde ıstırap ve inkisarları ebediyen devam edecek ve özledikleri saadeti rüyalarında bile görmek müyesser olmayacaktır. Sosyal adaletin kemalini insanlar ancak Müslümanlıkta bulabilirler. Bunu iyice anlayabilmek için de üçüncü olarak Müslümanlığın küfrün karşısında ahlaki cephesiyle onu nasıl çökerttiğini tetkik edelim. Bir defa Müslüman olabilmek için kendisi için neyi diler ve severse herkes için de sevip dilemelidir. Bu Müslümanlığın giriş noktasıdır. İşte bu asıl sosyal adaletin temel prensibidir. Ve bütün dünya bunun gerçekleştirilmesini arzulemekte. Ancak açık göz ve sahtekar şeytan vekillerinin infialine kapılıp Müslümanlıktan uzaklaşmakta ve büsbütün perişan olmaktadır. İnsanoğlu saadetini Müslümanlıkta bulacaktır. İnsanoğlu mesut olmak için Allah bu dini kendilerine göndermiştir. Herkes için düsturu. Buna dikkat edelim. Muhterem dinleyiciler, hepiniz ninelerinizden, dedelerinizden bir hayır temennisinde daima onların cümleye de bize de ya Rabbi dediklerini işitirsiniz. Bu Müslümanlığın insanları hotbin olmaktan, bencillikten ve meme lazımcılıktan kurtarıcı terbiyesidir. Yalnız şahsıma değil ya Rabbi, bütün cemaatime, bütün milletime, belki bütün insanlığa ya Rabbi, bu Müslümanlığın insanlara vermiş olduğu asli terbiyedir. Bütün insanlığı kurtaracak bir esastır bu yalnız.
İnsanlığa herkes için de kendisine olduğu gibi hayır ve saadet temennisini öğreten Müslümanlıktır. Yalnız sana değil, senin kardeşine de olacaktır. Meşhur bir rivayet vardır. Musa Aleyhisselam'ın bir komşusu varmış. Fakir halinde, zarurette olan bir kimseymiş. Hz. Musa ki Cenab-ı Hak ile konuşan peygamber. Cenab-ı Allah ona o hususiyeti vermiş idi. Tur Dağı'na giderken bir gün yoluna çıkıp ya Musa, Cenab-ı Allah'tan benim için bu sana emanetimdir, Allah'ın huzuruna bunu takdim et dediği vakitte Musa peygamber hakikaten o kimsenin emanetini Allah-u Zülcelal'e bildirdiğinde Cenab-ı Allah'ın cevabı ne oldu? Ya Musa, bildir, o senin komşuna, komşusu için de aynen istesin, hemen vereceğim demiş. Komşusuna da arzu etsin. Gelip Musa peygamber ona bu cevabı getirdiğinde illa komşuyla bana verecekse hiç vermesin demiş. Yalnız kendisine istiyormuş. O zaman mahrum oldu. İşte Müslümanlığın insanlığa talim etmekte olduğu en esaslı, evet, ahlak prensibi herkese de düsturudur. Yalnız kendini düşünme, bütün din kardeşlerini, millet kardeşlerini, bütün insanlığı da düşün. Hepsini de o iyi arzu ve temennilerinde müşterek kıl prensibidir. Efendiler, Hazreti Allah insanları hepsini bir kalıpta yaratmış değildir. Görüyorsunuz ki insanlar gerek suretleri itibariyle, gerekse akıl ve kabiliyetleri cihetiyle birbirinden farklıdır. İşlerinde kuvvetli de var, zayıf da vardır. Zengin olan da var, fakir olan da vardır. Akıllısı da var, aklı kesmeyen de vardır. Okumuş da var, mektep görmeyen de vardır. İyi kimseler de var, kötüye meyledenler de vardır. Mümkün mü? Hepsi bir olsun. İşte Müslümanlık öyle muazzam bir nizam ve sistemdir ki onda kuvvetli olan zayıfı kayırmaya mecburdur. Akıllı olanlar, akılda geri olanları gözetmeye olan fukaraya bakmaya mecburdur. Akıllı olanlar, akılda geri olanları gözetmeye mecburdur. Okumuşlar, bilmeyenleri öğretmeye mükelleftir. İyiler de kötüleri iyileştirmeye vazifelidirler. Bundan yüksek, bundan daha idealde olan bir din, bir ahlak olabilir mi? Bütün insanlığın istediği ne olacaktır? İşte bu gayelerin tahakkuku olacaktır. Evet, bir daha tekrar edelim de iyice anlaşılsın. Öyle bir muazzam nizam ve intizam getirmiştir bu İslamiyet ki onda kuvvetli olan zayıfı kayırmaya, zengin olan fukaraya bakmaya, akıllı olanlar akılda geri olanları gözetmeye, okumuşlar bilmeyenleri öğretmeye, iyiler kötüleri iyileştirmeye vazifelidirler. Ve bu vazifelerin ihmali eğer Müslüman cemaatinde dahil olan kimseler bu vazifelerini ihmal edecek olursa uhrevi mesuliyet müeyyideleriyle de dikkat ve ehemmiyete alınmaları ayrıca takviye olunmuştur. Bunları yapmayan kimseler ahirette sorumlu olacakları da Allah ve Resulü tarafından tebliğ olunmuştur. Vazifesini yapmayan kimse cezalandırılacağı kat'i olaraktan bildirilmiştir. Binaenaleyh yalnız vicdanımıza havale edilip bırakılmamıştır bu mesele.
Çünkü kanunlar müeyyideyle teyit olunmadıktan sonra onun hükmü yoktur. İnsanlarda olan nefis hakikaten hırçındır. Binaenaleyh hükümetler bile bir kanun yapar. O kanunu tatbik edebilmek için sonunda ne der? Bu kanun mucibince hareket etmeyen kimselere 6 ay hapıslık, evet 50 kağıt para cezası veyahut da şu kadar hapıslık, bu kadar para cezası, bu kadar kürek cezası diyerekten altına onu attı mı? O zaman düşünceye de var. Yahu bu kanuna biz aykırı gidersek bu ceza var altında. O ceza insanı haddinde durdurmaya sebep olur. Bunun gibi Allah-u Zülcelal dini emirleri uhrevi müeyyidelerle teyit etmiştir. Binaenaleyh bunlar bizim saadetimize hizmet eden vazifeler olduğu cihetle bu vazifelerini ihmal eden müminler uhrevi mesuliyet taşırlar. Keyfimize bırakılmamıştır. Öyleyse muhterem dinleyicilerim, Müslümanlığın karşısında küfür nasıl durabilecek? Nasıl durabilirdi? Ve insanlık nasıl Müslümanlıktan azade kalabilir? Bu hakikatları bildikten sonra ve hangi zaman ve hangi mekanda yaşarsa yaşasın, insanoğlu nerede Müslümanlığın getirdiği sosyal adalet nizamlarından kendisini müstahni sayabilir? Veya nerede ondan üstün bir mana ile sosyal adaleti temsil edebilir? Hangi nizam var dünyada bu derecede insanoğluna saadet getirebilecek kaideleri kendisinde cem edebilsin? O halde muhterem dinleyicilerim, küfrün karşısında Müslümanlık her zaman ve mekan için bir yakut taşının bir kara taşa nispeti gibidir. Cevherler her zaman için kıymetlidir. Lakin eski cevherlerin kıymeti daha fazla olur. Neden? Bir de antika olmak kıymeti var onda. Öyle ya. Antikalık da var onda. Evet. Müslümanlık da aslında bir cevherdir. Şimdi ise aradan 1400 sene geçtiği halde kıymeti daha da artmış ve bu cevhere bugün sahiplik edebilenlerin ise hem insanlar ve hem de Hazreti Allah yanında dereceleri ve kıymetleri pek ziyade artmıştır. Evet. Bir takvim yapılanın arkasında bir hikaye tarzında bir şey görmüştüm. Onun başlığı belki hazır olan muhterem cemaatin bazılarına da tesadüf etmiş. Kaşıkçı elması diye meşhur bir elmas varmış. Ki bir adamcağız çöplükte bulmuş onu. Bu dünyada bulunan en iri elmaslardan bir tanesiymiş. Çöplükte bulunmuş. Ve o adam, onu bulan o adam bir tahta kaşık karşılığında onu bir adama vermiş. Kıymetini bilmeden. Onun eline geçmiş, bir tahta kaşığı da vermiş. Nihayet elden ele iş uzayıp ta saraya kadar intikal edip sarayın kuyumcu başısı onu tıraş edip meydana çıkarttığında bir hesna müstesna bir cevher meydana çıktı gibi güneş gibi parlıyor. Demek oluyor ki bazı cevherler var, kıymeti bilinmediği takdirde ondan istifade edemez. Ona sahip olan kimse, işte o kaşıkçı elmasını bulan adam gibi bir tahta kaşık aldı o. Bir hazine alacaktı ona mukabil oysa. Bunun gibi bu Müslümanlık hakikatta bütün insanlık için, değil yalnız bizim cemaatimiz, bütün insanlık için kıymeti biçilmeyen muazzam bir cevherdir. Sahiplik yapabilene aşk olsun. Kadrini bilebilene aşk olsun. Kadrini bilemeyen bir tahta kaşığı verip gidiyorlar bir tarafa. Evet.
Küfrün karşısında Müslümanlık, telkin ve talim eylediği inanç, yürüttüğü doğru ve dürüst muamele ve getirdiği en yüksek ahlak ve seciye ile erişilmez bir yücelikte durmakta. Buna kıyas küfür ve tabileri ise dipsiz bir rezalet batağında nihayetsiz alçaklaşmaktadır. Muhterem dinleyicilerim, bütün insanlığın topyekun kurtarıcısı olan Efendimiz tek başına bütün küfür dünyasını bu getirdiği ulaşılmaz yücelikteki Müslümanlık esaslarıyla anide göçertip hakkın mutlak hakimiyetini ilan etmiştir. Muhterem dinleyicilerim, Müslümanlık esasları her zaman ve mekan içinde öyle bir yücelik taşımaktadır ki adeta gök kubbesinin üzerine çıkmaya hiçbir zaman insanoğluna salahiyet verilmediği gibi Müslümanlık esaslarını yücelikte geçmek nerede? Ulaşılmaz yüceliğine asla varılamayacaktır. Gök kubbesinin üstüne aya çıkmak, o gök kubbesinin üzerine çıkmak demek değildir. Ay bir adımlık mesafedir kainatın azametine göre, vüsatına göre. Şimdi ikinci devir olarak bu Peygamber-i Zişan Efendimizin doğduğu anda ve peygamberliğini ilan edip Müslümanlığı neşre başladığı zaman da Müslümanlığın küfrün karşısındaki metanetini beyan etmiştir. Bunu bilmişiz, görmüşüz şimdi. Şimdi ikinci devir olarak küfrün karşısında Müslümanlık, bu devir Efendimiz'den 20. asrın başına kadar gelen bir devirdir. Bu devirde küfrün karşısında Müslümanlık, ilmi bakımdan olduğu kadar ameli bakımdan da üstünlüğünü muhafaza etmekte. Ve o vakte kadar 20. asrın başı 1900'den itibaren oraya kadar o vakte kadar düveli muazzama yani büyük devletler zikrolunduğu zaman da ilk olarak Osmanlı İmparatorluğu zikrolunmaktaydı. Ki bugün dört büyükler dediğinde dört kafir hükümeti zikrolunmaktadır. 20. asrın başında düveli muazzama büyük devletler zikrolunduğu vakitte ilk olaraktan Osmanlı İmparatorluğu zikrolunmaktaydı. Çünkü o zamanın padişahı 500 milyon alem-i İslam'ın halifesi sayılmakta ve bütün küffar kralları Türk İslam padişahının bir sözünden korkmakta ve hesabını hesaplamaktaydılar. Neden? Küffarı korkutan o kelime neydi diyor. O padişahın peygamber sancağını çekip küffara karşı cihat, mukaddes cihat ilan etmesiydi. İmparatorluğun en zayıf devrinde bile Garb'ın büyükleri Osmanlı Türk İmparatorluğundan çekinirlerdi. Düveli muazzamada birinci derecede oydu. Bu devir, oraya kadar devam eden, bu devir nihayet bütün İslam düşmanlarının ehli salib zihniyetinin verdiği hırsla Türk Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla kapandı. Üçüncü devir açıldı. Gene Müslümanlık mevcuttur. Gene Müslümanlık küfrün karşısında bütün azamet ve heybetiyle durmaktadır. Lakin şimdi içerisinde bulunduğumuz devir, üçüncü devir olarak mütalaa edeceğimiz bu devirdeki Müslümanlık küfre karşı hiçbir zaman sarsılmayan ve sarsılmayacak mühkem esaslarıyla dimdik ve vakur durmakta ve küfür dünyası bütün hırs ve gayzine rağmen onunla böyle ölçüşmekten kaçınmakta ve sakınmaktadır. Müslümanlık ise bugün 20. asrın vardığı bütün ilim ve fen dallarında kendisini teyit eden binlerce müsbet ilmin teyitlerine mazhar olarak daha ihtişam ve heybetiyle günden güne nazar-ı dikkati daha ziyade üzerine çekmektedir Müslümanlık. Muhterem dinleyicilerim, asla
20. asrın hakiki alim ve mütefekkiri Müslümanlık üzerindeki araştırmalarında boş çıkmamıştır. Yani bu asırdaki hiçbir alim ve mütefekkir bu dini İslam'ı araştırıp da Müslüman olmadan kalmamıştır. Bilakis kalbi iman nuruyla dolmuştur onların. Bugün Müslümanlık bir misyoner teşkilatından mahrum olduğu halde birçok medeni ülkelerin alim ve mütefekkirleri kendi tetkik ve araştırmaları sonunda Müslümanlığı hakiki din olarak seçmişlerdir. Ki hemen her günkü gazetelerde İslam ile müşerref olan Avrupa aleminin alimlerinden o haberleri neşretmektedir. Hatta kaç tane atom alimleri bile İslamlığı kabul edip Müslüman olmuşlardır. Bu tabii alelade bir kimselerin İslam olması, din değiştirmesi gibi mütalaa olunacak bir mesele değildir. Herhalde müsbet ilmin içerisinde yoğrulmuş olan bir kimsenin Müslüman olması hakikaten Müslümanlığın azametine ve hak bir din olduğuna en büyük şahittir. Bir tek bir alim bile İslam'a müşerref olursa bu da bize kafi bir hüccet olur. Evet, bugün mesela Almanya gibi fende en ileri olan bir memlekette hemen her gün öyle bir milletin efradının içerisinde birçok kimseler Müslümanlığa meyletmekte, İslam olmaktadır. Herhalde bu adamlar bu Müslümanlıkta bir hakikat görmemiş olsalar kendi dinlerini, kendi inanışlarını terk edip de Müslüman olmayacaklardır. Demek ki bu Müslümanlıkta bir hakikat payı vardır ki onlar buraya meyletmektedir. Evet, bugün Müslümanlık küfrün karşısında, ameli sahada, daha açıkçası zahiri hakimiyet yönünde geri kalmıştır. Lakin bunun sebebini bizzat Müslümanlığın esaslarında aramak pek büyük bir hata, affolunmaz bir iftiradır. Bugünün Müslümanlarına ve onların küfrün karşısındaki perişanlıklarına bakarak Müslümanlık hakkında hüküm vermek asla doğru değildir. Çünkü daha düne kadar küfrün karşısında Müslümanlık galip ve hakim vaziyette, küfür ise mağlup ve mahkum vaziyetteydi. O halde bu işin sırrını araştırmak hakikati bize bulduracaktır. Evet, işin sırrı şudur ki dünkü Müslümanlar Müslümanlığın esaslarını elbise giyer gibi üzerlerinde taşıyorlardı. Bugünün Müslümanları ise aksine o Müslümanlığın esaslarını üzerlerinden çıkarıp askıya asıvermişlerdir. İşte bu bütün meselenin sırrı ve sözün kısası budur. Buna karşı şudur budur demek boş laftır, asla itibarı yoktur. Ve yine şunu da söylemekle şeref ve iftihar duyarım ki bizim üzerimize gelmeden askıda muhafaza ettiğimiz Müslümanlığımız bile küfür dünyasını düşündürmektedir. Ve arada bir o küfür dünyası acaba yine bu Müslümanlar o Müslümanlığın esaslarını o elbise üzerlerine giyerler mi diye bunu düşünerek solukları kesilmekte ve yüreklerini hoplatmaktadır bu düşünce. Acaba tekrar o Müslümanlığın hakikatine dönerlerse, evet muhterem dinleyicilerim, siz de hayal edebilirsiniz ki eğer bütün alemi İslam Müslümanlığın esaslarına 180 derece bir dönüş yaptığı zaman neler olabilecektir? Müslümanlık esaslarına dönüş dediğinizde yalnız bir meseleyi söyleyeceğim. Ki o da bütün Müslümanların bir reisin idaresinde toplanmaları esasıdır. Ki bu Hz. Allah'ın mutlak farzıdır. Bütün Müslümanların tek bir reiste, tek bir reisin emri altında toplanmaları Allah'ın emridir.
Pekala düşününüz. Bir kere bugün tam 1 milyar La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen insan vardır. Böyle inanan 1 milyar adam vardır. Eğer bunlar bir tek imama yani lidere tabi olmuş olsalar acaba ne muazzam bir devlet ve ne müthiş bir kuvvet meydana gelecekti. Bu Allah'ın emridir. Bütün Müslümanların üzerinde bir reis olacak. İşte Osmanlı İmparatorluğu'nun ifade etmiş olduğu heybet ve kudret bütün İslam ülkelerinde, bütün Müslümanlar üzerinde olan bu sözüydü. Evet, bu sadece tek bir misaldir. Ki bugün bütün alem-i İslam bu İslami emirden uzak yaşamaktadır. Ve bir sürü irili ufaklı devletler halindedir. Öyle olacak olsaydı ya Hindistan Pakistan'a hücum etmeye ya efendim Yahudi Arap'a hücum etmeye veyahut Rum Türk'e hücum etmeye fırsat ve meydan mı bulacaktı? Evet, irili ufaklı devletler halinde küfür dünyasının hegemonyasında belirsiz kalmıştır İslam alemi bugünkü günde bir tek emri tutmadıkları için. İşte muhterem dinleyicilerim, Hz. Allah'ın bütün Müslümanlara küfrün karşısında tek bir kütle halinde cephe almalarını emrettiği halde Müslümanların buna dinlememeleri bugünkü perişan İslam alemini meydana getirmiştir. Ve netice olarak şunu deriz ki bugün küfrün karşısında Müslümanlar perişan bir durumda iseler kabahat ve mesuliyetleri ancak kendilerine racidir. Mevzuumuz öylesine geniş bir konudur ki bunu saatlerin değil gün ve haftaların istiabı bile güçtür. Bununla beraber siz muhterem kardeşlerinize şöyle bir hudut çizmek adeta gökteki yıldızlara işaret eder gibi bir vazife ifa etmek istedik bu konuşmamızda. Hz. Allah'ın samimiyetle bizi dinlediğinizin mükafatı olan hidayete hepimizi yetiştirmesini ve bizi Müslümanlığı bütün esaslarıyla temsil edebilen kudretli Müslümanlar kılmasını temenni ederken Hz. Allah'a hamd, şanlı Resulüne nihayetsiz salatu selam eder ve hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım.